Helo, croeso i Lyon. Ni wedi teithio i'r dde dwyrain yn Ffrainc o Fysau. Mae Rhys Patchell wedi croesi'r sianel. Croeso i Ffrainc am y tro cyntaf, siwr oedd y dau? Ie, oedd yn iawn, diolch yn fawr. Chymod be, ni yn Lyon, sef canolbwynt coginio Ffrainc. Felly, y disgwyl yw bydden ni yng nghanol yr ogle, garlleg, caws, falle bach o sosiso. Ond y gwirionedd yw, ni yng nghanol stad ddiwydiannol. Ddim falle be o ti'n disgwyl, ond mae'n pwysleisio glamour byd teledu. Nawr ti wedi croesi'r llinell, Rhys. Dyma be sy'n disgwyl i ni gyd. Ie, oedd e'n... Mae'r gwely'n ddigon cyfforddus, ddo. A mae hynny yn beth pwysig. Right, ni yma i drafod rygbi wrth gwrs. Yr un tîm i Gymru a drechodd Fiji. Dim newidiadau o'r gêm gyntaf. Falle dyna'r rhai yn disgwyl yn erbyn Awstralia. Eddie Jones wedi gwneud 3 newid. Y pennawd yw bod Carter Gordon allan fel deg Ben Donaldson mewn. Ni chlywed o ddyn sydd wedi ennill Cwpan y Byd ddwywaith gyda Australia Tim Horan. A ni hefyd mynd i drafod, wel o bosib drychineb y gystadleuaeth. Anaf erchyll i Cwpan Rygbi'r yn erbyn Namibia neithiwr. Croeso i Allez Rouges. Reit, sawl un falle yn disgwyl mae yr un 15 fydde'n cymryd y cae a drechodd Fiji. Rhai yn cael ei gwobrwyo am y perfformiad. Falle y pwynt i drafod yw'r ffaith bod Dewi Lake, y cyd-gapten ddim yn chwarae. Cyn i ni glywed sylwadau Rhys, gadewch i ni glywed be oedd gan Gatland i ddweud am y sefyllfa. Yeah, no, I think he was disappointed. It doesn't mean he hasn't had a lot of rugby. He'd been carrying an injury, so he's back. And that was probably the decision that we made for that one. You know, we said to him he's going to be an important part for us going forward in this tournament. Always been a big fan of Ali D in terms of his line-out throwing, the energy he brings off the bench for us, and what he can do that. So, look, I know he was disappointed, but it doesn't mean that he's not going to be featuring in further games in this tournament. There was an opportunity for players against Portugal, and we just felt that team that went out against Fiji for 65 minutes did exactly what we had planned and prepared for. I don't think we got enough credit for the way we played against Fiji. Right, Rhys, fi'n meddwl bod e'n fwy o bwnc trafod achos bod e'n gyd-gapten. Dwi'n siŵr bod ti'n gytuno am Ryan Elias yn heiddi ei lle yn y 15 cynta, ond nes i dy hun rhagweld, neu o bosib, wnaethon ni sôn am y ffaith, felly mae Dewi fydde'r unig newid i'r tîm yma. Ges ti dy syni? Ie, i feddwl, fel ti weid, yn bit i'r ffaith bod e'n gyd-gapten ar y garfan, a bod nhw wedi cymryd, neu wedi rhoi cam o sort of ymddiried yn y ffaith fydde fe yn ffit pan fydde'r gystadleuaeth yn dechrau. Ti'n teimlo falle bod hwnna'n cyfri o blaid Dewi Lake, ond eto i gyd, ti'n bod, oedd Ryan Elias yn dda pan ddath e mlaen ac yn dda pan ddath e ddechrau erbyn Fiji, a mae'n siamerig i Dewi yn amlwg. Does neb yn dod i Cwpan y Byd i pido ware, does neb yn dod i Cwpan y Byd i pido ware yn y gemau mawr, a mae hwn yn gêm fawr yng nghyd-destun y grŵp ac yn yr ymgyrch gyfan. Felly, siŵr bod e'n siamedig, ond eto i gyd, dyma le mae Dewi yn dangos sort of fel mae fe'n arwen o ran paratoi y grŵp, a mae'r swydd nawr yn swydd wahanol iddo fe. Na falle, tas fe'n paratoi ei hunan, mae fe'n goffa wneud yn siŵr bod pawb arall wedi paratoi ar gyfer y her ddydd Sul. Eto i gyd yn swydd bwysig. Wedodd bod Elliot falle yn cynnig fwy o egni off y fainc. Ti'n meddwl bod Ryan a Dewi'n fwy tebyg fel chwaraewyr? Ydyn ni'n gwneud synwyr i ti o gwbl? Ie, wi'n gwybod beth i weid fan'na. Mae Gatland yn amlwg gyda lot o ffydd yn Elliot off y fainc, lle dyna oedd ei rôl 4 mlynedd yn ôl yn Japan. Fe oedd yn eistedd ar y fainc i Ken Owens pryd ni, ac felly falle bod e wedi dod yn rhywfaint o arbenigwr yn dod oddi ar y fainc yn y 5 munud rhugend diwetha yna yn llygyd Warren Gatland. Ti'n sôn am 4 mlynedd yn ôl, o ti'n rhan allweddol o'r fuddugoliaeth yna yn erbyn Australia. Mae lot o'r un chwaraewyr yn chwarae, mae lot o brofiad yn Nhîm Cymru, 855 o gapiau, 455 yng ngarfan Australia. Felly mae hynny'n pwynt amlwg. Pa mor debyg ti'n meddwl fydd y gêm o ran arddull, o ran sut maen nhw'n mynd ati giro'r Wallabies? Wy'n credu nath Fiji dangos y ffordd rili o ran i ymdrech amddiffynol nhw yn dod, o'n nhw'n arbennig ar y llawr yn atal Australia rhaid cael
pil cloi ac yn dod gyda bêl neu'n cael cicio cosp. Felly, yn amlwg mae hwnna'n rhywbeth fydd Cymru wedi drychyd arno. A wy'n credu, ni wedi gweld yn barod gyda George Ford y gallu na i gadw'r sgorbwrdd i symud. So syna ni ddim bod Neil Jenkins wedi bod yn dweud wrth Dan Bigger, wrth Gareth Anscombe sydd ar y fainc yn biti gwerth gol adlam. Ond wy'n gwybod faint ti'n gallu really darllen mewn i perfformiad 4 mlynedd yn ôl. Gret oedd mae hyn a hyn o chwaraewyr yng Ngharfan Cymru wedi bod yna a wedi profi ac yn gwybod beth mae'n gymryd i gyr Awstralia yng Cwpan y Byd. Ond eto gyd mae hwn yn dîm holl o wahanol gan Awstralia. Dim ond 2 o'r 15 yna 4 mlynedd yn ôl sy'n chwarae iddyn nhw yn yr olwyr. Felly, wy'n gwybod, mae'n atgo gret i fi. Gol adlam i Dan a gol adlam i ti. Felly, dwi'n meddwl mae hynny dal yn berthnasol yn diwedd. Y pwynt na bod rhaid i cadw... a mae gemau mawr Cwpan y Byd, mae rhaid i adeiladu pwysau ar y sgorfwrdd. Mae'n gret adeiladu pwysau gyda bil yn dyddwylo di ac adeiladu pwysau o ran y tiriogaeth, ond yr unig pwysau sy'n really gwasgu tîm yn y pen draw yw beth sydd ti ar y sgorfwrdd. A mae fe'n driffwynt hawdd. Os lyci di dyw'r sgil i hunan o gael y triffwynt ddim yn hawdd o gwbl. Mae oriau o waith yn mynd mewn i fewn. Pan ti'n meddwl, just eistedd nôl yn y poced a cico bêl dros y pist, mae fe'n swnio'n really hawdd. A does dim modd am ddiffyn e, really. Ond i bai bod ti'n gallu seto pobl i sort of arbed y cic neu i naw i chaso y cic o'r lawr. So, wy'n gweld nawr bod ni'n symud tuag at falle gemau dim pwysicach, ond y rhai felly fydd yn penderfynu lle mae pobl yn benni lan yn y grŵp. Welwn ni bach mwy o'r tactig yna. Ni siarad am dîm Australia yn y man, ond o'n i'n edrych ar tîm Cymru a ni'n meddwl pa mor wahanol yw'r tîm i'r tîm oedd mas yn Africa o dan pifac. Dwi ddim yn wahanol iawn, mae'r pac yn weddol debyg. Mae ambell newid clir. Ni wedi sôn amdano fe ar y pod o blaen. Mae Gatlin wedi adfywio gyrfa Gareth Davies a Aaron Wainwright yn un arall. Mae'n amlwg yn ystyried y ddau na fel chwaraewyr gwerthfawr. Ti'n meddwl mae newidiadau bach mae Gatlin wedi gwneud yn gallu cael effaith enfawr. A beth ti'n meddwl i nhw? Achos o'n i'n siarad y Gareth wythnos ma yn gweud mae'n feistr o baratoi i dîm ar gyfer achlasuron enfawr. Ti wedi cael y profiad na? Mae fe yn, mae Gareth yn llygad i lef yna'n dweud hwnna, ond wy'n credu bod e wastad yn, bod pawb yn ymwybodol, bod nhw'n methu darllen Warren Gatlin fel cymeriad, mae pawb yn ymwybodol beth sy'n ddisgwyliedig, a fe'n dda iawn yn adeiladu rhyw narratif yma tu ôl y llen i ffwrdd o'r wasg. Ambell waith mae fe'n neud yn gyhoeddus hefyd, ond tu ôl y llen ac just ymysg y garfan narratif o beth mae'r wythnos yma'n mynd i drychyd fel a chi bo, diw'r gwrthwynebwyr fel ddigwyddodd yn erbyn Lloegr i ni 6 gwlad 2019. Mae Lloegr yn credu maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd i droi lan, ond fi'n gwybod pwy sy'n troi lan. A just fel adeiladu ar sort of hunan hyder yna. Ambell waith mae fe'n rhoi roced i rhywun yn dawel fach, a ti'n gweld sbardun o hwnna. Ambell waith mae'n rhoi roced i rhywun yn go-gyhoeddus. Ambell waith mae'n jyst yn rhoi braich rhwng rhywun a dweud ti'n mynd yn okay fan hyn. A mae fe'n dda iawn, mae EQ, mae emotional intelligence yn uchel iawn, a mae fe'n gwybod beth sydd angen ar bawb yn y garfan. Un arall sy'n dda'r creu narratif, tu ôl ac yn sicr o flaen y wasg, yw Eddie Jones. Mae wedi bod yn bryfoclyd iawn yn siarad yn newyddiadurwyr Australia'n ddiflewyn ar dafod heddi. Ffordd yn amlwg o falle codi'r pwysau o sgwyddau eich chwaraewyr, ond mae'r pwysau arnyn nhw yn dweud. Maen nhw wedi ennill 1 mewn 7 eleni. Cymru ti'n mynd fel y ffefrynnau? A wy'n credu dyle Cymru ymfalchu yn y ffaith. Maen nhw'n mynd mewn, maen nhw wedi perfformio yn erbyn Fiji sydd wedi dangos. Mae nid just fflwc oedd y perfformiad rod nhw mewn yn erbyn Cymru. Maen nhw wedi mynd yr wythnos yn ddiweddarach fel ni'n tybio fe ddau'n anodd i nhw wneud, ond wneithon nhw fe. A wy'n credu bod eisiau Cymru fod dim ond i chael ei llais ac yn gwneud sŵn mawr yn bit i'r ffaith maen nhw'n disgwyl ennill a bod nhw'n ffefrynnau, ond wy'n credu bod e'n bwysig bod nhw'n cydnabod hynny. A mae'r pwysau i gyd ar Australia, Eddie Jones yn gwybod hynny. Ti'n mynd hyfforddi ar y lefel ucha gyhyd yma fe wedi wneud, a bod ti ddim yn gwybod bod disgwyl i perfformio, ond carfan ifanc falle bod e'n mynd mas yn y wasg i trio dweud rhywbeth sy'n mynd i gymryd y pwysau off i chwaraewyr ifanc. Mae syniadau mentrus dy fe, hunches fel petai, weithiau maen nhw'n llyddiannus, weithiau dyn nhw ddim. Mae'n timlo fel, so mae wedi dewis garfan reit ifanc.
Dwi'n meddwl bod 25 o'r garfan yn chwarae mewn Cwpan Byd am y tro cyntaf, lot 16 dy llai na 10 o gapiau, a ni wedi trafod hwn, mae wedi dewis mas o'r ifanc. Sy wedi dechrau'r 5 gêm blaenorol, dwi'n nawr ddim yn dechrau. Ydw fel bod Eddie nawr yn dangos fod wedi gwneud camgymeriad. Mae Ben Donaldson yn dod nôl mewn, dwi ddim wedi dechrau i Australia chwarae Cymru hydref diwetha. So quite yn deall be mae fe'n neud fyna. Wi'n credu gael Eddie Jones byth yn cydnabod bod wedi'n gwneud camgymeriad. Ddim yn cydnabod yn gyhoeddus, dy byth. Teimlo fel bod sawl un yn cydnabod hynny? Ie, mae lot o gyn-chwaraewyr y Wallabies wedi bod mas yn y wasg yn dweud ac yn gofyn bron o bod yn pledio gyda Eddie Jones beth yw'r plan mawreddog yma sydd gyda ti achos ni'n weld ar hyn o bryd. Mae'n gofyn lot. Mae'n gofyn lot o Ben Donaldson. Achos dwi'n chwarae mas o'r lefel yma. Dim ond rhywbeth sydd jyst yn gallu cwmpa mewn i'r Crys a dod nôl mas ohono fe a wedyn falle fan hyn fan draw ni wedi ware fel mas. Mae rhaid i fod yn y Crys trwy'r amser. Mae fe'n anodd fyd ar Carter Gordon achos mae fe wedi teimlo'r holl ffydd yma. Mae Eddie Jones wedi gefnogi fe'n gyhoeddus hyd yn hyn a wedyn gym dyngedfennol yn Cwpan y Byd. A mae fe jyst i sicr fe ar y fainc. A ni'n gwybod beth mae wedi weid wrtho fe yn amlwg yn y stafelloedd newid, ond yn gyhoeddus, dwi ddim yn drychyd yn beth positif iawn. Weithiau dwi'n meddwl gyda Eddie Jones, mae'r fath o berson, ti'n cael dy gyfle, wedyn ti'n colli fe, a welwn ni ddim o fe to mewn Crys Wallabies, pwy a oer. Ond fi eisiau gofyn ti un am gapteiniaid Australia fyd. Maen nhw'n newid i capteiniaid yn aml iawn, ni wedi gweld 6 yn yr 8 gêm diwetha. Neil Hatley ei hyfforddwr scrum yn dod mas wythnos yma yn gweud, chmo beth, dim ots. Mae lot o arweiniau dyn ni yn y tîm. Dim angen yr un capten ym mhob gêm. Ti'n gweld y synwyr yn hynny? Wy'n gallu gweld, mae wastad criw o arweinwyr. A wy'n dweud yna fel yna, achos mae pawb yn arwen rhywben. Ti'n gweld pan bod y ti'r bêl, neu ti'n dod lan gyda penderfyniad, neu ti'n siarad lan mewn cyfarfod fel oedd Priest a fi'n sôn nôl yn Gaerdydd yn beth y plan ar gyfer yr wythnos. So mae pawb yn cael ei cyfle i arwen. Falle chwaraewr mwy profiadol yw'r term gwell. A wy'n gallu gweld, really, na i gyd yw'r capten, yw'r ffigur yma lle mae pawb yn gallu fe'r ffocws i fe yn ystod yr wythnos a fe'r llais cyhoeddus ar gyfer y garfan. Ond eto i gyd, ti yn drychu'r rown stafell newid, yn profiad i pan oedd Allyn Wyn yna. Ti'n drychu rown, ti'n gweld ar arweinydd, mae parch, mae fe'n fawr, mae personolaeth mawr dy fe, mae fe'n fawr yn gorfforol, a ti'n drychu draw, a ti'n meddwl, mae parch pawb fan hyn, ni'n gwybod bod parch pawb yn gwrthwynebu'r gan Allyn Wyn, a falle does dim yr un elfen hynny neu'r un dim starstruck, ond yn seicolegol, mae fe just trwlen Kevin de Bendy yn biti y gwrthwynebu'r. Oedd Australia'n wan yn erbyn Fiji, di ildio 18 kick-offs, nifer uchel dros ben. Lot yn sôn am ardal y dacl. Lle ti'n gweld y gêm yn cael ei hennill? Wel, ti'n mynd i ennill dim gêm o rygbi yn cael dy gosbi 19 o weithiau. So mae hwnna'n rhywle sy'n rhaid nhw dacluso. Fydd Cymru'n amlwg yn teimlo bod nhw'n mynd i gael penderfyniadau positif o'i safbwynt nhw gan y dyfarnwr yn wedig yn ardal y dacl. Oedd Fiji'n arbennig fan'na wedi sôn yn barod, cystal wnaethon nhw am ddiffyn. A wy'n credu, wy'n sôn o fel record sy'n stuck yn beth i'r gêm gicio a pa mor bwysig yw hwnna, ond nath Fiji roi lot o bwysau ar Australia gath twyso fe i gais e off kick uchel, neb yn hawlio'r bêl o safbwynt Australia, a twyso fe'n codi'r bêl ac yn carlamu 40 metr i'r llinell gais, a ni'n gwybod cymaint o bwyslais mae Neil Jenkins a Warren Gatland yn rhoi ar yr elfen hynny o'r gêm, ar sgiliau yn yr awyr, a mae gan Gymru feistr yn Liam Williams yn dod mlaen. Mae Bigger yn gallu cwrso ciciau. Mae Cymru di newid i tactegau rhywfaint o'r lle mae'r ysgellwyr yn cwrso. So, yn draddodiadol, mae ysgellwyr yn cwrso lan yr ystlys. Ond mae tîm oedd nawr falle yn amddiffyn yr ochr dywyll yr ryc os lici di. Felly mae bwlch ar ochr agored y ca. So mae Cymru wedi symud i ysgellwyr nhw i chaso bach mwy lan y 15s a'n cael gwell llwybr mewn i'r bêl. So, sy'n ni ddim os wneith hwnna barhau. So, Tim Horan played Wales 7 times, won 7 times, Tim. So, clearly you're the man Eddie Jones needs to be leaning on this week. Australia's stats aren't so impressive. They've won just one of their 7 games this calendar year.
Can they turn it around on Sunday? Well, all the Wallaby supporters are hoping to. There's about 15,000 Wallaby supporters over in France touring around, and yeah, Eddie Jones, only that one win. He's picked a very strong side. Ben Donaldson comes into number 10, Rob Leota at 6, which makes it a bigger forward pack without Will Skelton and chyn-enillydd who are missing. So great opportunity for Eddie Jones. It's one of the biggest games this Wallaby team has played, I reckon, since the game went professional in 1996. We lose this game, we don't make a quarter-final in the Rugby World Cup for the first time ever. Eddie Jones is the kind of man, he has a hunch. Sometimes they come off, sometimes they haven't. He's picked a very inexperienced squad. He's left the likes of Quade Cooper, Michael Hooper at home. Has he done the right thing? Well, I think to move forward, yes, he has. For Rugby World Cup, time will tell in the next couple of weeks whether that's the right call to leave Michael Hooper especially at home. But I think he's looking forward to a couple of years' time when we play the British and Irish Lions. We need a younger side coming through for the next couple of years. So time will tell, but it's a great opportunity for both teams. Of course, Wales can get to another quarter-final in Rugby World Cup. For the Wallabies, we need to get to a quarter-final to then continue. You get to a quarter-final in Rugby World Cup, anything can happen, and Eddie Jones just needs some momentum in this game on Sunday night. Can't wait. You mentioned that fly half position. Carter Gordon started the last 5 games. Ben Donaldson comes in. Is that backline more of a threat with him in it? Well, I think Ben Donaldson, what he's shown at 15, and especially when he came, those last 25, 30 minutes when he came to the fly half position, got a bit more width in the Wallabies game, and that's our DNA. Our DNA is running with the ball, not kicking too much ball away, and I think Ben Donaldson can add that extra pressure to Wales on Sunday night. So I think it's a good call from Eddie Jones. He might use Carter Gordon late in the game. Andrew Callaway at 15, that's the big call from Eddie Jones. That's safety. Andrew Callaway, a wonderful player, very good under the high ball. So when Dan Biggar puts the high balls up, you've got a safe pair of hands there in Andrew Callaway. So exciting back line for the Wallabies, but we know it's going to be a tough match. And just finally, he likes to throw a few verbal hand grenades in his press conferences, but what will he be saying to the team? I think before the game, he's saying to the team, go out and believe in yourselves, go and trust each other. And go and attack, because you finish the game. If you kick too much ball away, if you give away 18 penalties like they did against Fiji, we're not going to win the game. You give 18 penalties away to Dan Biggar, Dan Biggar's going to kick probably 7 or 8 penalty goals. So discipline's key, and also go out and express yourselves and go and have fun and get the DNA of the Wallaby jersey back again, and let's get into another quarter-final. Oh, Tim, you got me excited. Diolch yn fawr. Thank you very much. Symudwn ni mlaen I drafod Antoine Dupont. O'n i'n gwylio'r gêm yn erbyn Namibia yn fyw. Oedd hi'n dacl uchel, oedd hi'n ergyd erchill, oedd hi'n garden coch. Ar lefel bersonol, mae'n dor calonus. Mae'n golled enfawr I Ffrainc. Faint o golled, Rhys? Wel, mae'n colli Cwpan Rygbi'r Byd yn do. Ac felly mae fe gyd yn dibynnu nawr os allan nhw gael Antoine Dupont nôl yn ffit, rhywle yn y gystadleuaeth yn cymryd yn ganiataol bod nhw'n mynd I sort of symud ymlaen mewn i'r cwarteri a rownd cynderfynol. Mae'r gystadleuaeth ar ei chollir os nag yw Antoine Dupont yn chwarae. Mae lot o'r eiliadau o thrylydd yn rygbi'r byd, dim just y gystadleuaeth yma, a dim just yn rygbi hemisffer y gogledd. Ledled y byd rygbi, Antoine Dupont sydd yn nghanol I, really. Chi'n drychyd ar cyfryngau cymdeithasol, ar highlights reel, ar skits bach sy'n mynd mas fyna, Toulouse fel arfer, a Antoine Dupont a Ntamak yn ei chanlu'r ddoi dîm a Ffrainc yn amlwg, felly mae fe mor siomedig, a mae fi'n credu mae fe'n gwedd newid y gystadleuaeth yn ei chyfanrwydd na pa mor bwysig yw i'r tîm Ffrainc yma. Mae'r gap rhwng fe, mae mewnwyr nesa sydd gan Ffrainc I ddod mewn yn chwaraewyr arbennig, ond mae'r gap rhwng nhw a Dupont yn enfawr, a mae bron y bod fe yw calon ac enaid y tîm Ffrainc yma. Gafodd wel, anaf yw foch. Mae posibilrwydd galle fe chwarae beth bynnag ni wedi gweld rhywun fel Brad Barrett yn cadw ddim yn mynd trial ailadrodd y term technegol, ond posib bydd e'n gallu chwarae gyda'r anaf o bosib yn gwisgo rhyw fath o gap. Gan fod y gêm na yn y chwarteri yn fwy na'r gêm yn y rownd gynderfynol, right? So ni'n gwybod, ni wedi sôn am y ffaith tebygolrwydd yw fydd De Affrica neu Iwerddon yn gwynebu Ffrainc New Zealand newydd. Ti'n meddwl bod e'n newid pwy fydde un o'r tîm yna moyn chwarae? So ni wedi bod yn sôn am yr awylgylch ymharus, pwy sy'n mynd I giro Ffrainc yn y Stade de France. Ond ti'n meddwl nawr bydde well gyda Iwerddon chwarae Ffrainc New Zealand newydd?
O bosib fydden nhw. O bosib fydden nhw, achos o'n i'n gweld Ronan O'Gara wneud cyfweliad gyda Jim Hamilton am bwysigrwydd Anton Dupont i'r tîm Ffrainc Ymag i tîm Toulouse, ond bod ti just methu dadansoddi beth mae fe'n mynd i wneud nesaf. Mae fe jyst yn gallu wneud a creu rhywbeth allan o ddim byd, a bod e'n gryf fel Rheng ôl, ond yn chwym fel asgellwr fath o beth. So, falle bod e yn, a fi'n mynd credu fydde Iwerddon yn becso pwy fydden nhw'n ware, achos bod nhw wedi gallu meiddi'r ddoi dîm na yn y blwyddyn diwetha yma. So, ond wi just yn teimlo mae Ffrainc cymaint yn fwy gwan heb fe yn y tîm. Ac wrth gwrs, mae'r Alban yn y grŵp na, fydd sawl ar banwr, falle'n hyderus bod nhw'n gallu curo Iwerddon, felly cawn weld. Ond dwi'n meddwl dath unrhyw beth da o'r gêm na neithwr. Oedd hi'n record o fuddugoliaeth i Ffrainc. Ni wedi gweld sgôr tebyg rhwng Seland Newydd a Namibia. Ydw i'n broblem i'r gystadleuaeth? Wel, mae fe'n anodd dweud hynny, yn dweud, achos ti'n drychyd ar tîmoedd eraill fydde'n cael ei labelu'n tier 2. A does dim byd yn eilraidd yn beth i hymdrech nhw a popeth maen nhw'n rhoi mewn i'r gêm. Ond mae Uruguay wedi wneud yn arbennig, a Uruguay yn arbennig 4 mlynedd yn ôl. Portugal yn erbyn Cymru, neb yn disgwyl i nhw fod mor gystadleuol beth o'n nhw. Felly, mae fe'n anodd dweud bod nhw i gyd yr un peth, achos mae'r Cwpan Rygbi'r Pacific Islands wedi bod yn enfawr fyd. Fi'n credu, mae mwy i hwn na just mae eisiau nhw ware y tîmoedd mawr neu'r tîmoedd traddodiadol mawr yn fwy aml. Mae rhaid i roed rhywfaint o arian a infrastructure a hyfforddiant a system proffesiynol o gwmpas y tîmoedd yma, fel bod nhw'n gallu datblygu. Os ti'n just yn towlu arian at y draw, neu os ti just yn dweud, chi'n mynd i ware'r crysadïon yn fwy aml, wel gret, ond os nag i ti roi rhywbeth mwyn bod nhw'n gwella wrth ochr chwarae'r crysadïon yn fwy aml, wedyn does dim gwelliant yn mynd i fod. Wi'n gwybod bod Phil Davies wedi wneud stint gyda Namibia, nath 2 Cwpan Byd yn nhw, a mae fe nawr yn Director of Rugby ar gyfer World Rugby. A mae hwnna'n rhywbeth mae fi'n gwybod bod fe'n yn meddwl lot yn biti fe, a bod fe'n passionate iawn yn biti fe, ond os mae eisiau mwy, ond dyma'n hyn o arian sydd, wyt ti'n gwneud 2 neu 3 tîm i fod yn really gystadleuol, ar trael y tîmoedd eraill, neu ti'n rhannu'r arian yn gyfartal, a falle ddim yn cael yr un effaith o gwbl ar draws bob tîm. Na, dyma bod ti'n yn llygad y lef yna, achos dyna beth yw'r gwahaniaeth o safbwynt Fiji, yw'r drwa, yw'r ffaith bod rhywun wedi buddsoddi yn y drwa, maen nhw'n chwarae'n Super Rugby, maen nhw'n chwarae rygbi gystadleuol. Felly, dwi'n meddwl mai Fiji yw ar hyn o bryd llwyddiant y tournament, os maen nhw'n mynd trwyddo i'r cwarteri, go bosib bod achos Criw i weld nhw'n chwarae yn y bencampwriaeth rygbi yn y pen draw. Reit, Rhys, diolch yn fawr. Fi mor gyffroes. Ti'n teimlo rhywun peth? Genuinely mor gyffroes. Ie, mae fe. Mae pawb yn ymwybodol pwysigrwydd y gêm yma i Gymru, ydyn nhw? Right. Wel, Tim Horan yn gweud, dyma yw gêm fwy Awstralia yn ei hoes proffesiynol. Fydde fi'n gweud bod e'n gêm eitha pwysig yn ail oes Warren Gatland fyd. Fyddwn ni nôl wythnos nesaf i ddadansoddi'r cyfan. Diolch am wylio.